Ne rien oublier, ne rien pardonner. Tout est dans les yeux de ceux qui ne pleurent pas. Papa, tu m'as abandonné dans le ventre de maman. Le jour où tu es devenu mon père. Une fiction de Diadier Dembélé, une création sonore Friction. Le bruit du monde couvre les gargouillements de mon ventre dans cette ville qui se lève couchée et se couche levée. Pendant que j'embarque dans l'avion vers la terre natale, retrouver ce qui m'est de plus cher sur cette terre, mon fils et ma femme. Je veux dire, non sans divagation que je retrouve mon fils et sa mère. Pour être plus explicite, je retrouve la mère de mon fils et le fils de ma femme. Peut-être qu'en disant l'enfant que ma femme a élevé sans moi, je serai plus précis. Ou peut-être pas. Car on empile des milliers de mots. Mais tout peut s'écrouler par la foi d'une virgule. Tu as raison. La vérité peut être en retard, mais elle n'annule jamais ses rendez-vous. Dans ce monde instable où je suis depuis que j'ai quitté ma femme, avec la chance dans le bassin et la nausée joyeuse, je sais que les humains me réclament des précisions. Ici ou ailleurs, ils aiment fouiller, disséquer, trier, dépoussiérer les choses de la vie des autres. Des choses qui existent sans eux, disparaissent sans eux, réapparaissent et disparaissent à nouveau sans qu'ils n'aient besoin d'y rajouter leur grain de sel. Mais ça les tuerait de ne pas se mêler de ce qui ne les regarde pas. Ils n'ont pas arrêté depuis mon départ. Depuis qu'ils écrivaient des lettres, jusqu'à ce qu'ils ont découvert les téléphones fixes puis les téléphones portables. Aujourd'hui encore, je reçois leur note vocale de 3 minutes 30 au sujet de ma femme. Tous, sans exception, ont essayé de me faire douter. Ils ont essayé de m'enlever ce qui est à moi et sera toujours à moi, car est de moi. Mon fils. Pourtant, je sais, et je leur dis à chaque fois, cet enfant est le mien. Tu le sais ou bien tu le supposes? Quelle importance? Monsieur qui fait l'autruche, ça change tout. Ça ne change rien, j'aime ma femme. Es-tu sûr d'être le père de cet enfant? Je le suis. Je ne voudrais pas te blesser, mais tu sais, tous les poussins sont jaunes, quel que soit le coq responsable. Tu es parti depuis si longtemps. Enfin, supposons, je dis bien supposons que cet enfant soit celui d'un autre. Tu peux quand même l'aimer? On ne peut aimer le fleuve et honnir le poisson. Et si le poisson n'est pas le seul habitant du fleuve? Tais-toi! J'ai un fils de 13 ans, mais je ne l'ai jamais vu de mes propres yeux. Comme ceux qui viennent à la maternité, prendre leurs enfants dans les bras, poser le front à terre et remercier leur Dieu pour ce bienfait. J'ai un fils de 13 ans. C'est ce que je dis à mes amis lorsqu'ils me questionnent sur ma vie, mon passé et ma famille. Comme si le nombre des années qu'il a passées sur Terre était une victoire sur ma souffrance. J'ai un fils de 13 ans. C'est la réponse qui me vient à chaque fois que je dois justifier ma longue absence du pays, les années passées ici à chercher du travail et de la sécurité, pendant que mon fils qui n'avait pas d'âge mûrissait. Tu as de la chance que les enfants mûrs ne soient pas comme les fruits mûrs. Lorsque je passe devant les écoles et que je vois tous ces parents avec leurs enfants, je pense au mien dont le sourire sur les photos est un monde infini pour moi. Je n'en ai jamais assez de regarder son visage. Certains diront qu'il est tout sauf mon portrait craché. Et même pire, qu'il ressemble suspicieusement à mon meilleur ami.
Leurs mots ne sont que des balivernes et sottises. Je le jure, cet enfant est mon morceau propre fait de mon sang et de ma viande. Parfois, il m'arrive de pleurer seul dans mon lit en pensant à mon unique enfant qui pense à moi. Et papa, il revient quand? Et papa, il fait quoi dans la vie? Papa, achète-moi un ballon. Papa, tu viendras me voir à notre spectacle de danse? Papa, maman m'a dit que tu ne t'appelais pas papa. C'est vrai? C'est alors que je réalise son absence dans ma vie, qui est aussi une absence de la mienne dans la sienne. Un père au fils manquant, et son fils au père manquant. On dirait que tu recherches un coupable à ta place. Je vois des gens qui ont gardé des enfants sans âge, qui font le tour des bars, boivent à la santé de leurs parents, rentrent fatigués et réchauffent des pizzas à manger. Ils passent leur brevet, leur baccalauréat, font leur BTS et leur présentent leurs petites amies. Lorsque leurs enfants sans âge ont l'âge de s'installer seuls, de quitter le village pour la ville, ou Paris pour New York, ils les accompagnent aux gares et aux aéroports, les regardent partir comme des oiseaux qui quittent le nid vers le grand ciel des incertitudes. Il est là, mon fils. Il est là, mon père. Pour lui, je renonce à la jeunesse, mes yeux nourris par son sourire, qui me rend joyeux fou. J'arrache ce morceau de mon esprit, car cette part d'insouciance est à lui. Pour lui, je renonce à la tranquillité, mes mains pleines de fierté, lorsqu'elles refont ses lacets, car cette part de désinvolture est à lui. Je lui lègue ma joie de vivre et ma bonne humeur, mes jambes fatiguées de sillonner les rues, lorsque je lui montre mes lieux d'enfance, car cette part de bonheur est à lui. Il n'y a pas d'expert dans ce domaine, ni d'expert, ni d'esque-père. Nous assumons. Mon fils est ma chair, comme Ève dite sortie de la côte d'Adam. Va chercher du bois. Je dois aller au foot. Ça peut attendre. Non, Est-ce à moi que tu réponds ainsi? laisse-moi tranquille. Au temps de nos pères, nous n'osions pas répondre ainsi à nos parents. Même si le diable avait rempli nos mains droites d'or et nos mains gauches d'argent. Moi, mon fils me répond de la sorte? Qu'ai-je fait pour mériter cela? Tu n'as rien fait de mal. C'est le soleil de la démocratie qui veut cela. Les fils ont, semble-t-il, pris le pouvoir sur les pères. Ils sortent quand ils veulent, rentrent quand ils veulent. Ils n'aident personne et passent leur temps au jeu. Tu ne peux plus les gronder ni les corriger avec le fouet. Ils sont rois et les pères leurs serviteurs. Au temps de nos pères, nous nous tenions droit, comme le bambou, comme la ligne qui sépare le Mali et la Mauritanie. Pourquoi mon fils ne me respecte pas? Tu n'as rien fait de mal. C'est l'absence qui t'a fait du mal. Ce que le père pense du fils n'efface pas ce que le fils pense du père. Mon père n'est pas gentil. Il n'aime pas me voir jouer au dehors. Il est tout le temps en colère. Quand il me voit dans la rue, sa colère est comme une tomate mûre. Lorsque je marche dessus, elle explose et salit mes vêtements. Mon père pense que j'ai encore 2 ans, mais je suis trop lourd maintenant pour aller sur ses jambes,
pour qu'il me porte et me balance, pour que nous rions ensemble, pour qu'il m'achète des bonbons. Ici, je regarde l'eau de la rivière flotter sur les roches et sonner une douce mélodie. Papa me parle des générations d'enfants qui y ont appris la nage. Sa voix renferme quelque chose de serein et d'apaisant. Je le regarde et il sourit. Lui aussi appartient à cette génération de la rivière et de la pêche au tétard. Nous marchons l'un à côté de l'autre, nos pieds faisant bruisser les herbes et arbustes jonchant les bords. Le chant des oiseaux remplit l'atmosphère crépusculaire. C'est la première fois que nous nous retrouvons ainsi tous les deux, sans personne autour. C'est la première fois qu'il ne me tire pas l'oreille pour avoir fait tomber un vase, qu'il ne me gifle pas à cause de mes chaussures perdues, qu'il ne m'injurie pas pour m'être sali les vêtements. Je profite de son calme. Il me taquine. Il me propose de jouer à cache-cache. J'accepte. Il me bande les yeux. Je dois le trouver. Je tâtonne les arbustes et les troncs d'arbres pour trouver son corps. Mais qu'est-ce qu'il fait ? Papa, papa, arrête ! Papa, tu me fais mal ! Ne rien oublier, ne rien pardonner. Tout est dans les yeux de ceux qui ne pleurent pas. Papa, tu m'as abandonné dans le ventre de maman. Les rois ne meurent pas au berceau. Relève-toi. Je ne suis jamais tombé. C'est ta lumière qui m'a ébloui. Ma lumière s'est pourtant éteinte depuis mon départ. Alors, pourquoi rayonnes-tu autant ? Je suis comme le soleil. Je disparais parfois. Père, mon soleil, reste dans le ciel cette fois-ci. Je ne peux pas, mon fils. La nuit arrive. Reste tranquille. Tranquille, je te dis. Je sors le couteau et coupe le fil de vie. Le sol boit son sang. Il ne respire plus. Ses hurlements ont cessé. Je traîne son corps dans les buissons. Abraham aura ainsi agi par les mains du Père, qui donna son enfant au ciel. Vous venez d'écouter un podcast Friction. Retrouvez tous les podcasts de Friction sur vos plateformes d'écoute en ligne et sur friction.com.